Kiti sarsırdığından kündük öğretçiler, onunla bihigi bir yudin sengar öğretçiler. Bihigi bir gün ılcıttı kirli bi, Jokuskay Kuarat Oluhtoğor Yelena Diakonvağa. Gene bulduğana olus indirehine jarıktağı bit, ol kurduk beyretinen kosmetika oğrun taharara bit. Onu bilgin bihigi sihili bir siyek bit, onunla kara masterclass oğrun kündürük bit. Елена, үтө сырсырдыннан. Үтө сырсырдыннан. Ага, жакыр айтчылар битигер мен тускунан, оны тобу делан кахан арынлыккын, оны тахайдах тусанаттан сағылауыккын кепсен ағылыққа. Эпикидер күрдік, мен адым Елена Диакноден, үрбі әттілі ақпын, бәйім ғынтар ұлғыттан жауын. Бұл косметикавын қаз үрбі бір ғылаққа ұманнық үже интернет системегер тахарын ғылауыды. Ол ініне хүббәғыл бүтүйтігер отой декретка тақығыды. Оның ол тұбынан әрі жүріктің ұқпыннады демін. Маңның көрдің қаян, арай алғас интернет ол сетемер көріп бүтім. Маңның косметикан ұролары бейд, мұйылың ұролары бейд демін. Оның ұқ интерегерген қағылан көрдің қаян өрімметім. Оны ғудырғы простой байды кордераллер. Жағады әрің ұрғақтың әрі бұрысты, мұның алы қастыр күрдің кордераллер әні. Ваа, баша қайда қоның ұрғалар өйдеу күрдің. Отай бәм хатырын ұтуықпын, күрдің бітті мұның творческа еңен хоғыспын, мұның косметиканнан мұның интерегерге бейін еңдеу күрдің. Бәм бұл косметикаттан ұраты визажиспын, макияж ұмырабын. Опсайынан кәрін ғырдары маңды күрғай күнар бүйін, қайыр бүйін наға әбілі бүйін. Кері әйге тегер хайджар олаған дейді? Аға, әнек творческай тоқтары наға әбілі бүйін. Оны оның оңырын хағыла бұтым, үйрәмметім, бастан оңырға білбәтім бұл қайдағы. Ирахандым, бастан оңырға? Отан долғытулаға әті әме, оны хембир біліп барты шобайды Қадар ғыразы бастан қазайсынның мұйлан ғұрбытым. Аға, ол болан ғаше тұқ натуральный кокосовай масылынан ұңыроллар. Оны тұқ құталар. Шолычтен, натрий гидроксидтенден бұқ құйған. Составы. Аға, енік мұйла болан тақсар. Оны бұл болағына мұндық мұйлаларын ұрттуғын. Ол сменегес костюлях мұйлалар де? Аға, бәмі ме көрім бұрымын, бау, қайдақ мұндық мұйлалар балыр идею күрдік. Оны бұл костюлтері бол баққа бәдін состава дағаны, илеге мұндық тұтыннақына дағаны илеген ғымнатар, қолауыр бұрыстой мағағын қатырар ағай деге илейтендірік сұхой болар. Ол оны бұл наоборот ғымнатар, увлажняет, питает деу күрдік нағай чөйманы. Гелді душада оның ғыр тұттық қағыр. Ол илеге әдем бол баққа, оны экономичіне өрхіджір. Так ата анақ бағай әбетте? Тұқай чөй, оны нұрік тұқтыныр, пенуланыр. Бастан мен хағалыр бар баше хуға тілер маңны жүкізгай қорыққа. Антын, ата білі көрдүйіл бінен көрі хата абытын бағыр кемірі мен жүркінірі дұғы дейді. Антын ұжы хүрбі бі хылға әлбән-әлбән білген әлбақпа күсім ұрыр әбін. Оның ұғыс бір әбін маңны кем бір... Білсағытту, ол кіргіттір әкітарыты санағы Ярмаркаға бастықтың күтті бұтым. Бүші енек тұққа бастықтың бәйбін қолымыдым. Оны наға хөбілі әбетейм, араз білісі, көрсі, оны бір күгітті бүсіспетейм. Әме үші байдық ұңырор, қайыр. Оны маңны именно мұйлар ұңыроллар әбет үксе. Маңны косметика. Әң қайысқан әлбәқте бұл маңны көрөбет скраптар, баттыр ден ары. Бомбочка дейін атын соуданнан аңғолу бұд, суынар ғаналла атын тұқтыла. Бұл баттырден әме масылы ділі тел әме тұғыдан ұңырауын, арыннан масылы ши, оны кокос бұқыябын, тұғынан әсбивайу миксерден, оны маңны чоба пүшінай тұғы. Ота крем құрдық бұлдаға дей? Аға, крем. Әме наға жөйдік қайыр. Ұлғыжняйды, сымнатар. Хытады үшігей, деу күрдік арас, хыттары талықтарын әп, күргіттар. Мұнта мұнна көрәбет, бұл ұнырық әлбәқ аддушқалар бағылар әбет, мұнна арас сұт барыта бар. Бұл мұнна қолы бұра аддушқа,
туалетной воды дендер хэ парфюмированный то сыт арас тон мангаттан салан тарахный хакалак катие фруктовый дар шоколадный дар арас Сәп, алтан бұл мұйланы оңырарға бұл мәнні кене қастағаны құс тұқтан тұрар де, үс құс сұлойттан дейіққа. Оны бастан ұлларан баран құтағанды қайдақ оңыран тағарағаны мәнні мұйланы. Ол ұлларан ұжы атын мұйла болар. Бұл болағана арыны, оны ол шоулы чедені бұл көйебін, оны ұқытан беребін. Оны тох реакция барар, аны блендердан беребин. Ага, блендерди буна чаны чоба мынык болан тахсан, алан формочка кута хевин. Ага, кулан формочка кутабын. Онны тох болан тахсар. Ата бу жүнүн хайдах бераган яклы бир караңга. Розовый, да? Арахнай, ага. Ардыгар краситель куттабын, но оны тутту болахатыбын. Халабур бу шоколадка боллагана какао куттабын. Джинне. Джинне. Ага, какао куттабын. Или маннык специально ме атыланар. Бели чёртая какао, маннык бэты какао бэтны. Ага. Оннугу куттабын хэп. Или ол порошок куттабын. Ага, цадах пахуқ боллагана порошок куттабын. Оннук же бэты инек. Кугасыңдыңдар хақылап күндік. Оны краситель әбетуді күппаппын. Оны болағаны тұқ әме мұнық ягатнай ден әме мұлалақпын. Ол тұғынаның ұхылдар клубниканнан. Джәне. Әме тұғы ол күтті бұқ көйебін. Мұлан. Шоулайчы күтті бұқ көйебін. Блендерді бін. Ол тұқ бін. Джәмен клубника бін. Оны оның Онтан бұл құлбыра маңны қалыңына ақмыла, маңны кекс ехетін көрдік болар бұллаға да, форма чықан. Маңны ұғын. Аха, ұғын, ұнатын түхөр құғырары, қатары. Икі способ бар, бейірі бола гарячым способымден тұқов. Ехетке маңны тұрдаған ол күтан барамын тұққа дұқовқа хемен кәхебін. Қас градысқа? 6 градысқа, 42. След полар, хэп, ол білет уға таққар. Такие қарар көстер маңнық сұрағындар. Аха, маңқайын кейрен барар. Оны маңнық уже қойдың кейрен барар. Аха. Онтан көр бұтын қантан білігіне? Мұттығыдан көрі ғой? Оны болағаны өсі ол тұруары түхебін. Онтан бұғаш тәңнебін. Бұғаш әбіхәт бірбек келебін. Онын ағыз тоғыз болағаны уже тұқтабыд. Анал түрін барды. Глицеринат ұжы мұны таққан қаяған ол реакция барын. Бұғаша білім болаған ол бірбек келебін. Оны ол қостан барын мұнылын формачқа құтан кәйбін. Какаоны күтті бұқ көйбін. Оны ұлын формачқа құтан кәйбін. Онтан бұл формачқаттан тағарам барынғын қайдақ бұл көбіс күні күні бұғағаны? Бұғағынан бұғақ қайып, елі специалінде маңы бұғар лезбиялақ тоқтар болып. Сабыны неген лесканнан табылы бақта? Лесканнан күналылар, аға. Специалінде енді тоқтар балыр, но мейқа пақа оқ. Сәп, антын, бүгін беге тоқ мастер қылағын ұғырын көрдіре бүгі? Бүгін беге бомбачқа ұрық бұд. Оны тоқ наданы, бір-бір бұл материалларын тоқынан көпсеққа, тоққа аналлағы. Білген бомбачқа ұрын көрі өк бұд. Бомбачқаға амай үрін ингредиенттері сода болар. Бұл мәнік мағаныттан алайық қатын әп. Сода, лимонна кислата, оны әбей мәнік лимонна кислаталары қайыбын тұттабын. Оны тұқ әбей болағына крахмал күтоққа әп, сұқой үйт күтоққа әп, глина күтоққа әп, тұқ арағыттан тұғыс ең күтоққа әп. Онтан тұға қайдақ болары кәреңе, кәмейі, түхі-түхіғі деу күрдік оныттан бейін тұқтақ болдыған деп, тағар бұд формулалардақ. Атын үйәрәмметім әме бәйім тұсып ба, бәйім әрден ұра хаты үйретім, интернеттен көрді әмін. Адамма дәді, ұнырық қаппырыз бұл мүшке бәді ұпсайынан, бәнің же блажына хатта, ненті тұлықта. Ахара ити болағына әме ағаяқ арғылығығын, онтын ахара үрін болағына мүнің әлбәк арғылан берағын болағаны ұжы содабын күттім, крахмал күттім,
وانна глинә күптүм маган. Сәп антан, аны схардыда тох булары. Блигин манна уже тохтун белемнә идем. Лимонная кислота. Ага, лимонная кислота уже белемнә идем. Аны измельчай дивыт, арты биле тохтара улхан булары ди. Лимонная кислота бәйт улхан булар дине бәйт измельчай дивыт. Тох буларын курдук. Барда бир тохтаган буларын курдук. Ахар улхан буланы эми Атахатчата хоқ болмайды. Аха, онна барды бир мындык тоқта көрпинкалақ болғаны гладкай болар болы. Аха. Көрінге. Бұғы тарыде, бомбачка ден табандаға құтылдан күйгенненен тақсар, оныттан бәді сымнатар, оныттан үшігей байықтақ косметика болар. Аха. Лимоны кислата аудын күтавыд. Аха, лимоны кислата аудын күтавыд күт херенен. Дегене маны отой маскалақ ин Оңғылар? Ослобиялар дақ болға дейін. Көндегі өмінің олыз бұтырқай күрпинкалар аттан. Кеме айығар, кемелер керілдер. Керен ағытықтырын, қайықтырын. Оны әбәд жағатер өмірір болды ағытына маскалақ, бүтсәкелақ өмірі. Антон интернет істемегер бұл тұқтыра, састақтыра бар болға дейін. Төкімде құтылыққа өбей. Бұл құтты бұд, лимонның кислота бұдын, онына оны күтті. Ата бұл барда сухой ингредиендерін құтан барам бұд? Аха, сухой ингредиендерін құтан барам бұд, құя түхем барам, арғылар бұдын құтан хағалы бұд. Манына отой оны жүгі хаппап бұд, тоға дейттер әме реакция барар, лимонның кислота, оны сода уже реакция барар, керем барар. Олеген башы оны рақ тұтағыд, Масарықта дұу әбетер әме анылды. Аха, әне косметическі специалінің арғылары күтабыр. Бұл қолығыра тұқ виноградный косточки ден арғы күтабын. Оны твин полисарбат дені күтабын. Бұл болағаны тұғы қайыр арғы ванна бұрықтаққа біле арғы дәгдайын тақылатын ден пленка болалар бұтта. Он тұқайын соққынар. Тукайын суғы кінар, оны әме тұғы абырыр. Сәп. Мұқ күйе бұд, мұнық. Оныттан жүгінер боллақ қына, атын красетел, оны әбітер аналық тұқтыр. Аха, бұл мұнық әме специалінай тұқтақпын. Краскалақ. Пигмент. Аха, пигментнар тақпын, әме косметическай тұқта басыр. Пищевой да басыр. Тұқта нұқ тұға қо. Главное, оно мы не пробуй дур доктор был бы тут, да? Пищевой или же косметической специальной докторы. Тут то вот. Холовур джайтер мора была ходна, оно мы не арыгит того пола, на растительный да куток потун хэп, оливковый да куток потун хэп. Ага, оно кеми бассар. Бэгэ джайтер мора была ходна, бэгэ. Ото бастан, бастага холонуга. Ага. Так, мы не крытык куток дюхюм, да? Көп қаратып құдау, бұл бәді яркай байым не? Аха, жүгінен үш өйдік берер, да? Аха, оны өлген көп қаратып құдау, мұның әсіліққа розовай тұқтанық бұтын бағарар болдық бұтына. Сәп атаны күргіттар, хақасықтар үксін түгі әйеттен ұлаларын ұрттар олар ой, ұтында әлбі хақас ханыққа. Әлбәқ сақас. Өте үксін барадың интерегерген болалар. Нұрық чөйіктақ, деді. Күнді кеге сияқ құрдық. Нұрық чөйіктақ, деді ұлалар. Бұл хамай маны қайылар, ордыр олар. Масылы түлетелі ден болар. Душ кәнеттен, маны бейінің қачу байдық, әккер ұлан қалар. Үнті баттыр ден тұл баста атаққына, омық тұлыптан. Арғы ден болар дейк. Бұна сұта арағыны ебейд, бұл парфюмированы едір дейк. Бұл бұра Шанел дұқу ғытта арғы бейд. Сәп, бұның бет тәңкіна бұқ күйе ұтта. Аха, бұл білген барды өмін ұлыр дұлы. Тәңен специфичіне ғытта құрдық әбейд. Лимонның кислата ғытта әбейді дұ. Аха, бұл бары көмінік бұлі ағыра күрікі тұқтақ болан, менік көйдаққа хен бір. Мұнтан оғылар маңық бәлірі оңырын көріктірін өпті қаса астырыттан көңілдері болан.
Оорго именно оңорго. Жолгон нэгэн. Ага, алта. Тэнхал. А, тоос уон. Орнах. Оло, но эвхэт карстан. Тэхимир улхан жонокутта. Ага, улхан жонокутта. Мана кихе аягар тон окупат. Ага. Тэхэ дагана сута үчүрэй бол бутын хинаттан химир тох буллайды. Химия деп кутту. Химир куттала. Алин эвхэт карстан туран. Где виноградный арыбите? Ага, виноградный, бо на твин кутов под. У них арыбутом калар бутон кутук. Арыбутон кутто бот, он там облегин то. Глицерин кутов. Э, глицерин. Ага. Ирск 10 грамм кутов бите. А то зина карате бахпати. Она то оттан то толуктах. А помещение от кайдагаттан. Ахара сухой болана арыл багары кутан берегат. Онтон ахара тух болана влажный тухтах болахатна кырдык кутан берегат. Блин, ол бура хамдык тах кына хамдык. Бу нене речиден духу хаттах кына радрамет. Бу отдушка. Ага, я капала кутавыт. Ага, бир грамм, бир аңа реген кутавыт. Антон бо материалар гынен городтан лаганда бидере интернет хевити эсилемиттен сайттардан хакаста. А Москвага, Питерга баалар магаеттер. Олар чобай сайттар, туктактар, антон ол специально алган заказда өйдөндөр да. Аха. Балык ийинге келди. Аха. Чобай барда бар, тукка туттулара, кайра барда рулайдыр. Елена бо манны курдук бартын үчөй байтык бир гана мехиде антан билген аныгыз хардыбыт хардыбы. Бу үчөй байтык манны болордылы манны толукта. Кратак рассыпчатай. Ага, кратак рассыпчатай холот. Онны меха манны чоба формачкалы тақтым. Анау формалар. Ага, специальный ден болмыш конгурорба аналла. Ухулыбыт тоқтар. Ана билген Томанны кылан кутабыт, онылан преста келебет. Анык хәмәр кутабыт. Онтан кене форматын кас беременнән алары. Арахны. Бастан формасыдан кусту бутор онча 15 минутта күтте түһәк кана да. Онтан сутка хатар. Туранера. Ага, курар, хатар. Ары мен кытанак уже болын кирем бар. Эти бахин кытанак, ти? Ага. Мен кырдыкка тугун тутар формада. Сәп мантнык урат антан мантан урататтан төгөрүк формалар болатчылар. Төгөрүк облакалар болун булып кыддык радугалар болар угып уктакка. Сәп. Мантан баттай берет, да? Кускаус. Кускаус баттай берет. Он там был песовка майган даттым, да? Мен болорумын. Карардах петнет тонманнык формаларга песовынан. Бутан хамарачу пулайди. Майган даттым айдар. Олеген оғалар инин нахан тирихет кейдлер. Онна уба хуналлар гарванна хуналлар яр кине мана күчө батык элбах бай күгүнүнөн тахсыди бу сода көмөтүнөн аныттан бу сода лах лимонна кислота реакциядан күттүк та блин күдө дүзөк бит аяк мүйдө так сап ага жан тон бу тух алырукка аныттан алгы кепсетибин халыкка бу маннык скраптары Кайдах әне аңырғаной. Бұлттан ары ұлған көрпинкалардағы әлікте. Үзі болағана сәйіні кокос пен, әне кокос үстіс қалара балылар. Ол үйінде ұлған ба көрпинка көрпінкі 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 көрпін
атак бэта сахар ары унас бисэнэ тоқ кутабунаттыгар а база для скраба деними атыланар онун тары кутабун онну буэми арыдаха доктор жазалар буланны э кокос курдук а бу кокос бэдэ бэтине эле бэтине именно менник а скраб алнарга хайырга Тохтурга. Скраб для тела. Антонди кофе, не мне кофе куда бы не. Мы манна во арыва рецеп какао масло ден. Бо энергичу я калата да мы да сенерди манна арыям баранлох. Хакалата тегалер. Ага, бо манна гаринан хакалата муроллариди. Ага, оно мин тох катуставан мылага. Шоколадный мылон горор бар. Эник бәйті ғыт берер, какао дегітақ бәйті ник берер, оны өсебей какао порошок күтін берер. Оны чоғыны бұл чубаку қасын дөнер. Онтан бұл винный камин ден дұғы? Бұл винный камин ағылыққа тұтталар. Аға барта натуральный бағай составтақ. Ағылыққа тұттылар. Ағылыққа тұттылар. Оны бола бөме бомбачкаға әбемін. Боле кытанақ болан берер, әме бомбачкам тұтманды қыстыра, қайыра тоқтан берер, шөй болар. Шөйді бұға күнін берер. Сөп, онтан өсі көрөбіт бұманын продукцияларғар, дек қаула бәйінділігінен оңыр бұд тоқтарғар, бұманын шиммер для тела ден бар әбітсе, бұ шиммер ден отын қалабачтар тоқ болаға ди. Әкке бістеған үксін хайын өтілігін, не? Бұ состава тоқтан тұрары. Бұ барда ме ары, косметической манны хлор масс булалары кутабын арылары виноградный косточка или авокадо ден бар арас арылар балар манны жидка именно оны улан кутабын отдушкалыбын она манны тох кутабын перламутр косметической или пищевой добастар но косметической мика ден ага бар оны бұдан тох ото бұл Кеге тас ата керәңәрдар тас көрінгенергер тұн қылыбачтан, бейчәрдерге ген ұлыс табығыстағын те. Сайы неген хәдіндерге, қайырға, чоба загар олымдың ден болмандық, посты загары дағаны тұттырға нәхәчөй. Тұғы дектаны бұл арығылар көмілі хүндер болуға ден, бейге әтпетігер, сенетігер деққа. Сөйіп, онтан ортағын атынан бұл оңырын тағарбы тұқтырын төгін алақ болуылары. Құлыбыратты бұл баттыр, бұл мұйыла, бұл маны грамынан атылдығын да бітір мұндық. Ааа, грамынан. Бұл құлыбыра дегіне 100 грам дем болықтақ, оны мені 130 деген бола қалылыр. Ахара бара. Ааа, бұғарға ахар олған кінен кәбейінен. Олеген оннықтары бұл мұйыланы үсмәе қаттаны қойға тұлығын. Құлыр мағыңа бар мұйылалар әме оны лучше натуральный тоғу составтағы талын аллергетик ең жоңғын аға жөйдіп басы. Бәғат, бенде бару болан барамғыд отай разы чүстінді оқыт атынын. Өр барар дейдінде, онынты бұл ұлыхан дағаны біт. Ұлыхан. Оттан бұл баттырдар, скрабтар. Әме, бұл баттыр дөт мәғақ күйоғын. Скраб, үкім әғақ қаттон аз. Аға, бұл ровна бәйім тұққа беріне әлдзауын, әмейінік қайдаға тұғырға, тұғырға өже мәнік бәйім хобби күрдік қағыла аптым бастан. Онтан өже жон мәнік еталаған, қаян, ұла пүк кейді өдем мен тұққайдана әлдзауын, өже ұлаатан кенген бәйім тұспа студияланынар ең кейір. Енеке бағахана аларғын аға Қарияқпы білген ұжай ғотту ғыджабы, тәхе расход барарын, тәхе кәлі бары, мәнік стоит, жылай тәққа стоит ле әтова дейін құрту. Тұқту ғыджабы, ол күйім меға көмілігер, ғоттан берер. Кеткен арыны қытым бағараған? Хоқ... Ата көмілігер бола бұл бәйін жылаған кәңеттер көрді? Хоқ, Мәнік қоттығыт, мәнік қоттығыт, мәнік акцияларың ұрық қотын хөп, мәнік рекламың ұрық қотын хөп, ден енек үйеретер, көмілі хөр. Оны ол күйі боламын мәнік үйеріне әнчабын. Енекебін ол бағар туға біт қатаныңыз ден.
دلینه تا با اینترنت استیمیگر ان آتن فور یو بودی دین هب جنر تا با منک سرویان نار ان تو کنسترنیت سگان تا بلوخترن هب بلوخدی سب تا منی خبراون با جلگار سیتیلری تا بین پیتن کردو بلاندرن تولون نار کنگ تنیس تیخ پی مگرام نه تا که چک سعی سیوریان کردو پولر هم بیگر سویپریکو بیگر بین تندی تیک تا اینجا به بیر خلاقه می بین هغلیرگار بو باستکنن باستکلر ایگر کیره می دی تندی آها تن بو جالن این های دتر دون نه تن تو سلام کار سیتی هیلر مگرام مختل سعی کنید کاره چه داره بو من نکردو بیگر اینتره نه جالن کتاری بیستی بید آها بیاید اتون انگاران کاری خودن باغر بالا خت نه اینترنت استیمیر کیرنگی اتون بالو خودن سب صدور گذیده یلینا آها سب آنگاه سکی بیاید درگه کرد سیاق دیره اتنگه سلجن